Шъуипщыхьашӏу зэпсэумкӏи. Япэ дэдэу Тхьэм селъэӏу зэпсэумкӏи тинэмазэ къабыл ишӏынэу. Непэ Рахьанием икӏэлэеджапӏэ Нарт икӏэлэегъаджэмэ тызэхащагъ. Шӏугъо-шӏэжь мафэм, шъыгъо мафэм. Непэ тэркӏэ урысмэ тихэгъэгу Черкестаным тыкъызырафыгъэ маф. А лъэпкъ гъэкӏодэу къыташӏагъэр тщыгъупшэ хъутэп, тигу къэдгъэкӏыжьын фай. Тиадыгэу тыкъэнэнэу тылэжьэн фай. Тибзи тихабзи зыщыдгъэгъупшэ хъутэп. Тиелэцӏыкӏуми тибзи тихабзи пытэу ядгъэӏыгъын фай. Мэзэ заулэ ипэкӏэ Туркием зэӏушӏагъэ щыӏагъ, зэӏушӏагъэх адыгабзэм имафэ. Зы профессор горэ къэкӏуагъ, умыадыгэу, схэмыукъорэмэ Германием къикӏи къэкӏуагъ. А профессорыр лъэпкъ, Кавказ лъэпкъмэ яхэлэжьахьэ, джары идокторат зэришӏыгъэр. Еупчӏыгъэх, Тэштэу ухаплъэрэ ыӏуагъ. Адыгэмэ, адыгабзэр къэнэнэу уеплъа ыӏуагъ. А профессорым иӏуагъэр, ӏелэ цӏыкӏоу, адыгэхэу къэхъухэрэр адыгабзэкӏэ гущыӏэхэмэ, адыгэ адыгэ хабзэ ахэлъмэ, адыгабзэр къэнэт, адыгэхэр къэнэт, Тхьэм иӏомэ тыкъэнэт. Ай нэмыӏэуи, илъэс заулэ ипэкӏэ, илъэс илъэситӏу ипэкӏэ зы профессор горэм къэкӏогъагъ Фурканым адыгабзэм имафэ ари. Ари сы къиӏуагъэр? ӏелэ цӏыкӏур къызыхъоу, цӏыкӏу зыхъурэм, иныдэлъфыбзэкӏэ гущыӏэмэ, игулъытагъэ нахь пытэу, нахь дэгъоу хъут. Тэ тыадыгэба, тиныдэлъфыбзэ, тибзэ адыгабзэр. Тиӏелэ цӏыкӏухэр мэгущыӏэхэмэ, цӏыкӏурэ къагурэ, янахьыбэу цӏыкӏу зыхъухэрэм адыгабзэкӏэ гущыӏэхэ хъумэ, Къэнэтых ябзи ягулъыти нахьыбэ хъут, нахь пытэ хъут. Гулъытэным къикӏырэр бзэм изакъоп. Адыгабзэри нэмыӏ бзэри зэрагъэшӏэн хъумэ, ябзэкӏэ, яныдэлъфыбзэкӏэ гущыӏэхэ хъумэ, адыгабзэкӏэ гущыӏэхэ хъумэ, адырэ бзэхэри узфае бзэри къаубытыт, нэмыӏхэри ары. Гулъытэным къикӏырэр математики, физики, биологии узфаер уеджэтми, ахэри нахь къыпшӏоӏэшӏэхтых, нахь гулъытэ пыти уиӏэ хъут. Арти. Адыгэу тыкъэнэн хъумэ, зиӏэ илъыр ар тэры, янэ-ятэхэр. Унэмкӏэ уибзэ, уихабзэ уригущыӏэн фай пытэу. Уӏыгъын фай. Ягу къэбгъэкӏыжьын фай уиӏелэ цӏыкӏухэмэ зыхэтхэр зэрэадыгэхэр, зэрэадыгэкӏэ зэрэгущыӏэнхэ фаехэр, адыгэ хабзэ зэрахьан фаер. Арти сышъолъэӏу, шъуиӏелэ цӏыкӏумэ янаӏэ тежъугъэт, шъуибзи, шъуихабзи пытэу шъуӏыгъ. Джырэ сыкъышъуфеджэт Туркием щыщэу Еутых Турхан ицӏэу итхыгъ адыгабзэкӏэ зэгорэ егъэпхыгъэу тырыбгъэдзышъута? Ар тхыгъэу Туркием щыщэу адыгабзэкӏэ итхыгъ тхылъ. Шъуеплъ, Кавказым исмэ язакъоп адыгабзэкӏэ тхыхэрэр, тхылъыр къезгъэкӏхэрэр, нэмыкӏ хэгъэгуми арисхэр зэфэдэхэу ахэми къырагъэкӏы. Къэшъулъэгъумэ мы сурэтым ӏелэ цӏыкӏур хым ишӏыгъ еплъы. Сыд иӏорэ? Зэ мо кӏаплъи, сикӏал, зэ еплъ хы ныбэм, бэнынчъэу ащ кӏэлъым. Япчъагъэ тшӏэрэп, лъэпкъ зао мыухыжьым тиухыгъ тэ, сикӏал. Лъэпкъым игъашӏэ, итхыдэ тшӏэрэп. Зытхыгъэр Еутых Турхъан сӏо. Джырэ къэсӏот арапыбзэкӏэ къытхэсхэмэ гу лъатэнэу. هلا نظرت تحت هذا يا بني ألق نظرة في قاع البحر من يرقد هناك بلا لحد لا نعرف أعدادهم حرب الأمة التي بلا نهاية أنهتنا نحن يا ولدي تاريخ الأمة وقصتها نجهلها نحن كاتب النص يوتك تورخان من تركيا ترجمة مروان شتاو تحشي غبصة.